guys, welcome to my another vlog. Hwnkhe tei phung kaham jotono. Hwnkhe tini to phung aise siri no 3K nugwi tongmani haini kok sana hinwi ma phaijak kha. 3K karnani ani miya target tongmani. Aboni bagwi ni miya duita video dai rw hwnkhe success wngkha, aboni bagwi belai no success wngmani bagwi norokno hambai, abo norokni bagwi swngo. Hwnkhe norok hai kheno bwskango bo hamjakmung rwi tongdi tei choyaui logi rwi tongdi, hwnkhe nokni bwskango phai tongo song kwtal rwchapmung Kokborok, hwnkhe mankha hwnkha hwnkhe dakti dakti no abo release khai rinai, hwnkhe je saimya rokno haino saibinai tini sini vocal tongo khano no rutugani, hwnkhe tini kaisa kebengmung wngthaka, abo wngkha female singer ni. Bo to kisa chakiri bo khai tongma bo tei bai no ring bai, sini bai bini kisa problem wng thangmani bagwi bo tini phaimaya wngwi phano mano hinwi sao, hwnkhe abo kunu sure kwrwi kho. Hwnkhe abono bwskango bo phaikha hwnkhe bo chamani, bo phaiya hwnkhe bo vocal bo tamo tong swng sing phano rwi phainai hinwi swng kha khaikha. Hwnkhe kha khai norok rwchapmung rok khwnathokjaknai hinwi. Hwnkhe abono rwchapmung kokmani yagulo bo share khailaidi, comments khaidi, like khaidi, tei je kwtal nai tongnai rok hwnkhe subscribe khaina ta pokdi. Norokni bagwi chwng je mansak khlai tongo tei bwskango bo kaham kaham samung khlainani, samung tang tangnani hinwi chwng chaitok laijak. Hwnkhe aswkno sari rogo tamo tamo hai khe tei tamo update rwi man rwi rwano. Hwnkhe nai tongdi norok chorewi MTK Official North East, hwnkhe aswkno nai tongdi. Haini hai sari kaham jotono. Tabuk chwng vocal rwna nokhlaijak. Singer bo ayang phai tongo. Singer ya, ani production khoroksa member no bo. Hwnkhe bo phai tongo. O, bwskango malaina kok. O, iko tes phaikha. Bwskango malai laikha iko. Ba, bo tini nayok wng phaijak pu. Vocal na bagwi bo waisino tini teyar wngjak. Chosma, chosma thuwi phaijak. Hwnkhe yango tei khoroksa omono to nugwi paikha na bwskango je senior rok hwnkhe sini gani nini tak bini sinimung nalainai je senior rok tini sini thangbai sidi nini sinimung rigadi. Eko ani name hwnkha hwnkhe Ashish. Ko MTK bodol. Sadi, sadi, sadi. Jemama sadi. Toni bono khaigini mo. Aha, sadi, jemama sadi. Tam sana musung nini bwkhani kok sadi. MTK bodol tole ani dol mangsi. Tei se singer bo ani ma sorai theke ani best friend. Hake tei KK. Hini ringo ta. KK ni phulo mungkha kaka. Emte bono kaka soklaio. Hai phano kaka phano bo komya. Dol. Hingke tei tini bini gan rok bahai no sagri kisa. Nukhe khnakha. Emte tei ani khnakha puila. Khlai khnakha. Bahai. Gan le khub kamno musung thangkha. Bo khaising pura ang bai malai phuru ma ta sasiri. Kasui ani chuki aswk kheno boni gan ma rwchabwi ano khna rwchapkha. Sai de hamlai de pura. Jala rok nangle nala. Jala jala nangya khna tongkha ta. Dagon hingke tabuk noise bo kwngma phai tongkha hingke bwskango studio gana thangwi chwng update on. Tabuk binoino naisingjak chini tei khoroksa member no. Group khe samung tanglaima ba group kheno pal baksa kheno studio bo haplaini hinwi chwng uansugwi pailaikha, tamni hwnkha khe aro bo chini rwngmung kwlaio tei swrwngmung kwlaio, chwng group bo tongtwtwi mane bo bising bising chubai tongo, hai wngo hinwi bono kholobwi tongna wngya, chwng jotono pal baksa khe samung tanglai nango, aboni bagwi chwng pal baksa kheno yapri bo selainai, aboni bagwi chwng pal baksa khe thanglainai hinwi kha khaikha, hwnkhe yango tei khoroksa chini abono chwng kisa koklam swnglaichinai tabuk. Nwng bo jaga sai khna rwdi. Bo jaga tabuk. Chwng hwnkhe studio o hapna hamwi tongmani, habwi se malai wng tongkha takhuk Binoy no nasingwi tongwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe eko Bisram Mondol matha aswk tongo gallery o. Eko bol khela rok bo thwngwi tongo. Hwnkhe oro cherai rok khela thwngmani eko Bisram Mondol hostel ni khela thwngma rok nai tongkha ta. Hwnkhe ani yang left side o, yang left side o tongo tei khoroknwi chini narwai rok hinwi phano mankha. Borok chini group ni narwai rok hwnkhe narwai rok tam kok sana muchung kisa sai rw sidi ani viewers rok no hai khe chini viewers rok no. Jotono sari kaham. Hai. Good evening tei bogwi thanga. Bini kok lam to onek khna kana hwnkhe. Chwng bini kok lam khna sinai tabuk, nwng MTK Production ni vlog o tabuk manjagwi, nwng to puila manjagwi tongo, hwnkhe bahai ma tongkha sagadi. Belai no tongthok borok bai tongwi, belai no khusi no, tangkhe norok bong bai norok jodi suri di, norok bong bagwi tei borok kuchuk kaima bagwi norok help khai di bong no, je nai tongnai rok mono tan koimo. Aw, hwnkhe takhuk no belai no hambai. Bo belai no kok kaham sai langkha, hwnkhe chwng Tiprasa, Tiprasa, kintu comment rok onek bad comment phai tongo. Ang video kaisa o pas soita rok mano, hwnkhe khatong thok yang tongo, hai phano bwskango kaham khailaina naidi, hwnkhe yang tiksa bo kok saphinai pho. Norokno kaisa kok kwcharmung. Ang norokno miya bo saka, norokni thani koikha, kebo comment hamya rok ta rwlai di tei bwtwi hai gan rok nang tei bwtwi hai tam tam nang chini MTK borokni thani, hwnkhe motamoti comment kaham phaikha tei chini Tiprasa dophani borok kebo comment hamya ta khaidi do, tamni hwnba norok comment hamya khaikha hinkhe chwngbo lachima hai wng thango, hinkhe uansukma oino wngwi thango ble, hinkhe abono norok hamjakma ridi, tangwi Tiprasa bai Tiprasa no norok comment hamya khaina ba, hai diba? Hinkhe norok hamjakma se riwi phungdi chwngno, chwng norokni bagwi bo hamjakma tubuwi kwtal kwtal mwsajaknai tei khwnatok khwnatok chwng gan tubunai ta, hinkhe subscribe khaidi, obo tankhugo tongnai. Subscribe, share. Channel saimaya, naidi ko. Rijak se. Bwkhao hai da. Bwkhao dere wallpaper thepajak. Ang mung sali ko naidi. Tei se hai na hai. MTK, MTK Production. MTK Production. Aswkno. Kintu omo to MTK Official se. Hai phano production no chwng bisingo sirogwi tonkho. Tamoni hinkhe bo phaikha hinkhe hor chwngri rwnai. Kha khaio chwng kaham kaham kari rwnai hinwi production ni bising twibo hinkhe abono bono khe swklwgwi tonkho. Official o chwng samung khai tonglai tongkha, aro bo samung tangnai chini duita channel tongo. Kaisa production tei official, obo to jara jara saimanai saimanai tongkhana, hwnkhe jara saimaya tolao link rijak, abo jerphano ani tolao link rijak no tongo, tamni khe ang saya, link rirwi rwo. Mo hai khe dui bar rok sakuna. Hwnkhe tolao haino link rijak, aro thangwi click khai nai naidi, aro bo rwchapmung tangnwi tongo. Tangnwi abo belai no kwcham wngkha, aboni bagwi chwng aswk awai rok manliya. Hwnkhe tabuk bwskangni samungo awai kotor awai mung manani hwnwi chwng kha khai tongo. Hwnkhe aswkno tabuk studio thanglainai chwng Binoy phaimani yagulo, hwnkhe nai tongdi. He party. Bamde. Ih, chikunsa. Naila mo chwrai phaising dol sung tongo ani. Bo dugan rw hwnwi se saka do. Kaisa chopon chariya. Mohai kita to tongna. Mohai kita to tongna nai nai gede jotono tan takhorok bro. Ha? Tam tam tong nai nai lagene bini dugano. Motor tongo, yang tamo tam jelo. Oro chop tong phu. O chop hwnkhe sungno sar sita. Ha? Magang sar mero pa. Aswk chwrai phaisingni bondro mohai dang chaba. Ang khandi tabuk kaisa example lo na la. Sadi. Tabuk nwng ko nini dol tau gari hene men jota. Nwng gari kai thang jota. Ke noro ga ang gari magang gari dong sa. Hai. Dol bai dol ba magang nang. Kana tamsa passenger kwbangma tongo. Abon ta. Dol sengke ba. Abon ta. Wngkha bini supporter kwrwi kha. Hey, hwnkhe takhurok, ani viewers rok, samni sa, samni sa, comment khe rwgwi. Je nai tongnai rok jotono comment khaidi. Ei ko Mister Gwal ni rasa, si takhuk MTK ni members rok. Hwnkhe chwng yango tabuk thalainai, da swkang nogwi ko orono. Aswkno nai tongdi. Finally, rang 10 teri phano chaisinai chwngbo. Bo magang rek riya. Mo hai asa asa da dol nungya khuna norok. Dol nungya asa trai phai chwng sa thega chwng pore phaimani. Abo sa hai rongo. Nani, 10 sen tebor de. 10 sen de tebo hoi mor di. Hagya mo kwrwi khe. Nari rang ri pai ponjo se. Bas kitang tongo bini dukan ta phaibai di. An video je nai tongnai rok. Tista phaibai di. Mo dukan tisi kiching masing dai. Tamo kiching masing dai bini. Muno mo o tino wati thasa klem bai. Korong korong ma wa mo di chawnai. Abo pap. Ei, obo haino sao ne da. Sorry guys, obo haino obo. Dialogue rete rete belek suklai thaka. Hamsa jot, don jingsa rete rete no kotor ma ngai. Dalan dukan thangkana khaidi. Tama abo sakro jana kiriya. Tam dukan malik abo haino be. Malik. Wah. Oh my, oh, som bagir kana. Ei, som, ei, som nari som. Oh my. Finally guys, chwng tabuk da swkangni nogo no sokphaikha. Kisa andro gundra wngmano, chwng bohong tola bwla. Nor nugwi tongnai. Phaisingo tamo wngkha nukho nale norok. Haini rok ma som gobra sokai phiro. O goilani dogano ses. O swngra yeng tongo bini sir no sudu. Koijo phaina swngdi hwnwi. Hwnkhe borok kwbangma no wngna, yang o scooty rok tongo hwnkhe ba. Hwnkhe tei no tei 5 minute ni yagulo phaidi hinwi sabo. Hwnkhe nai tongdi norok. Okay. Guys, hai hai sanja kaham jotono, hwnkhe chwng tabukno dara naro phai sokpaijak, hwnkhe yang singer no ang kok sana bagwi yaphar sinai. Tam sana. Bahai feel khai tong, bahai feel khai tong? Belai excited wngjak. Hwnkhe nwng tabuk da first time thang tong? First time ya, agi onyo jaga rwchapkha. Bo jaga? Dangdo studio o. Tinta gan rwchapkha. Hwnkhe bahai rok no? Saimanya abo twi jani no kaham nungan hinwi uansukgo. Aswk. Hwnkhe aswkno bwskango nai tongdi. Update twi tongo. Wansuk wansugwi ang le kulpai liya, ani o khale tabuk tongna rwngliya. Hwnkhe tabukno vocal ri paikha, yango Mister Kelsen, hwnkhe chwng tabuk dara bai kisa koklam salainai. Hwnkhe dara no ha, puila no chini channel o lamsogo, hwnkhe tei kha kaham yapharsogo. Hambai. Hwnkhe dara nwng chwng bai samung khai bahai ma tongkha sari puila no? Chwng to belai chwrai chwrai. Chwngno nugwi bahai ma tong? Ko nongno nugwi ekdom kom besara srai thanga. Hwnkhe chini samung tak bahai? Teksa improve ma tongkho, tophano kha khaio, bwskang salo norok teibo tini wamtha hwnkhe no khana dasini hai khe tubu khe phaino. Hao. Hwnkhe bwskangni saloni bagwi nongno all the best, tei nai tongnai takhuk tei bukhuk song. Norok bo borokno mansak support khaidi, borok MNK Official. MTK. MTK Official, tamsa kamo? North East. North East. Hwnkhe naharmung kotorma naharnai borok, chwrai phano boyos chikon chikon phano borok naharmung kotorma bai khlainai chenglaikha. Hwnkhe borokno naharmungno mukthango tubunani bagwi borokno support khaidi, jotono no hambai. Aw, hambai hwnkhe dara no bo hwnkhe norok bo haikhe nai tongdi, chwrai tei logi ri tongdi, hwnkhe chwng nokni bagwi je mansak rwchapmung rok twi phai tongo, hwnkhe comment khaidi, share khaidi, like khaidi, hwnkhe jara kwtal phai tongnai borok, kwtal nai tongnai jara borok subscribe khaidi, hwnkhe aswkno bwskango nai tongdi, update. Hello guys, hwnkhe ang tabukno nogo sokpaikha studio ni, vocal rok kaham no tongkha, kaham no wngkha hinwi kha khaio ang, hwnkhe obo khe ani bagina thalik chai tongkha bo, bo nukjakna hinwi nukjak phaio, vlog o kana muchungjak bo, hwnkhe yango tei khoroksa tongo, omo ani bagina no obo, hwnkhe gan kisa part dai rwkha, abo bahai wngjakha kisa comment khai salaidi tei upload khaikha hwnkhe chwng kaham respond da mano, kaham hamjakmung kaham da mano, obo kisa salaidi norok, comment khailai. Hwnkhe haikheno chwngno support khai tongdi, jara jara support khai tongdi, jara jara subscriber no ang paiphlaiya, paiphlaiya hambai maro, tamni khe bongni hamjakmung bai se chwng aswk tabuk kuchugo kasai tongo tei je mansak chwngbo samung khlai tongnai chwraiwi. Hwnkhe tini vlog orono mwthak chinai ang, jotono no hor kaham, good night. O, tei kaisa kok, tini no vlog tini dai mangla kha, tamni khe ani para belai no net slow, hwnkhe ang khana phungna siri siri ri, khana phungo nugwi mannai norok, tini 1 tarik, hwnkhe khana 2 tarik February 2020, khana nuk mannai o vlog, aswkno hambai, good night, good night hindi. Good night. Waisa swkma de malaino nwng.